La différence de Jean-Pierre Siméon. Pour chacun, une bouche, 2 yeux, 2 mains, 2 jambes. Rien ne ressemble plus à un homme qu'à un autre homme. Alors, entre la bouche qui blesse et la bouche qui console, entre les yeux qui condamnent et les yeux qui éclairent, entre les mains qui donnent et les mains qui dépouillent, entre le pas sans trace et les pas qui nous guident, où est la différence, la mystérieuse différence? Le bonheur et la joie de Aïcha El Ghodni. Il te suffit d'y croire, avoir confiance en toi, tout simplement y croire et choisir la bonne voie. De l'amour et de l'amitié, tout laisser et tout pardonner. Voilà pourquoi on a le sourire dans notre cœur qui vient de s'ouvrir. Le bonheur et la joie se cachent en toi, même si tu ne vois pas, dans ton âme il t'attendra. En marchant le matin de Victor Hugo, puisque là-bas s'entr'ouvre une porte vermeille, puisque l'aube blanchit le bord de l'horizon, pareil au serviteur qui le premier s'éveille, et, sa lampe à la main, marche dans la maison, puisqu'un blême rayant argente la fontaine, puisqu'à travers les bois l'immense firmament jette une lueur pâle et calme que la plaine regarde vaguement. Puisque le point du jour sur les monts vient d'éclore, je m'en vais dans les champs, triste, vivant et doux. Je voudrais bien savoir où l'on trouve une aurore pour cette sombre nuit que nous avons en nous. Que fait l'homme? La vie est-elle une aventure? Que verra-t-on après et de l'autre côté? Tout frissonne. Est-ce à moi que tu parles, nature, dans cette obscurité? L'âge de raison de Georges Jean. Quand on a 7 ans et qu'on perd ses dents, on attend, dit-on, l'âge de raison. Alors les parents disent, il est temps de devenir grand. Faites votre lit, rangez vos habits, soignez vos chaussures et votre coiffure. Mais nous, on leur dit, on n'est pas si bête. On a une couette dessus notre nid, au pied des baskets qui sont toujours nettes. Nos habits sont chouettes, bleu, jean et t-shirt. Quant à nos cheveux, avec de la colle, ils sont super cool. Toi-même de Alain Serre, c'est fou ce qu'il y a de merveille dans le creux de ton oreille. C'est fou ce qu'il y a de chemin dans le creux de ton poing. C'est fou ce qu'il y a de poème dans le creux de toi-même. La lune de Maurice Carême. Ah, quel dommage, la lune fond, il n'est plus rond. Son gai visage, quel sourire maraudage. La fond l'a mis pour un fromage, elle maigrit, que c'est pitié, puis qu'un quartier, que ça mincit, mais son souci, presque au cercueil, la lune rit avec un œil. Soleil, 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 éclaire le printemps. Les feux sont d'un vert éclatant, l'air pousse sans arrêt pour nous chatouiller les doigts de pied. Soleil, soleil, éclaire le printemps. Que de fleurs qui poussent en même moment. Rouge pour le coquelicot, jaune pour la jonquille et des violettes pour toutes les filles. Soleil, soleil, éclaire le printemps. Les lucioles s'illuminent tranquillement. Les papillons colorés vont bientôt s'envoler. Les oiseaux migrateurs reviennent pour la chaleur. Soleil, soleil, éclaire le printemps. Les enfants glissent sur les toboggans. Les parents arrosent leur jardin, sans oublier de promener le chien. Soleil, soleil, éclaire le printemps. Au pays de l'alphabet, de Jacques Lafont. Au pays de l'alphabet, les lettres sont mouillées.
chacune dans son coin, inutile. Elle ne savait que faire, elle ne savait que dire. Mais un jour, le E, le A, le U se rencontrèrent. Oh, dirent-elles ensemble, oh, s'exclamèrent les autres. Le C, le R, le I poussèrent un cri, signe qu'ils avaient compris. Et c'est ainsi que tout a commencé. Merci. C'est un petit mot tout simple, mais qui pèse lourd. Si ma lèvre l'exprime avec douceur, c'est qu'il prend naissance au fond de mon cœur. Un grand merci, un petit merci, peu importe sa taille, il n'a pas de dimension, que ce soit dans la joie ou dans la tristesse. C'est un signe de reconnaissance qui ne connaît pas l'indifférence. Merci, un petit mot qui fait du bien quand on le prononce. Un petit mot gracieux qui calme et réjouit. Merci, merci, merci de m'avoir permis de vous dire merci. Notre aventure, la vie c'est une grande histoire d'aventure, remplie de combats, d'amour et d'espoir. La vie c'est un long voyage, c'est des surprises. Nous les aventuriers en quête de magie, de nouveautés, d'amour, de joie, de rire. Nous marchons toujours épée à la main, prêts à combattre n'importe quel obstacle. Sur la route de notre si grand voyage, par moments nous perdons notre courage, parce qu'on n'a trouvé ni amour ni joie. Alors tout devient sombre et compliqué, et nous nous laissons tuer par nos pensées. Un rêve de bonheur de François Coppée. Un rêve de bonheur qui souvent m'accompagne, c'est d'avoir un logis donnant sur la campagne, près des toits, tout au bout du faubourg prolongé, où je vivrai ainsi qu'un ouvrier rangé. C'est là, me semble-t-il, qu'on ferait un bon livre. En hiver, l'horizon des coteaux blancs de givre. En été, le grand ciel et l'air qui sent les bois, et les rares amis qui viendraient quelquefois pour me voir de très loin, pourraient me reconnaître, jouant du flageolet assis à ma fenêtre. Le pays natal d'Antoine de la Tour. L'automne a ses heures oisives, pleines de choses d'autrefois. Les yeux en des larmes furtives, qui n'osent confier qu'au bois. Là, chaque plume que l'orage détache du lit de l'oiseau m'apporte un rêve du jeune âge, un souvenir de mon berceau. Dans chaque feuille qui murmure, j'entends un an des anciens jours, et chaque voix de la nature me parle des premiers amours. C'est alors que vient en silence poser sa main entre mes mains, la jeune fille dans l'enfance eut ses beaux jours si près des miens. Son ombre me sourit plus belle, plus ravissante que jamais. Et cependant, est-ce bien elle que j'aimais? Les bêtises de Corinne Albo, qui a mis une cagoule à la poule, qui a planté l'oiseau dans le pot, qui a donné des poires au canard, qui a fait des couettes à la biquette. C'est le roi des bois, les bêtises des rois des bois, c'est vraiment n'importe quoi. Crayon de couleur de Chantal Couillou. Le vert pour les pommes et les prairies. Le jaune pour le soleil et les canards. Le rouge pour les fraises et le feu. Le noir pour la nuit et les camps. Le gris pour les ânes et les nuages. Le bleu pour la mer et le ciel. Et toutes les couleurs pour colorier le monde. L'automne de Marc Delattre. L'automne au coin du bois joue de l'harmonica. Quelle joie chez les feuilles. Elles valsent au bras du vent qui les emporte. On dit qu'elles sont mortes, mais personne n'y croit. L'automne au coin du bois joue de l'harmonica. Couleur d'automne.
Un instant, regardant, un moment, écoutant. Le vent a chuchoté, le vent a murmuré. Prends vite tes crayons, à cet arbre qui bouge, donne des feuilles rouges, à cet arbre qui tousse, donne des feuilles rousses, à cet arbre qui dort, donne des feuilles d'or. Cet arbre est dans la lune, pour lui des feuilles brunes. Voilà, c'est terminé, le vent est enchanté. Souvenir d'Isabelle Calissabou. Il y avait dans mon enfance un grand figuier près du ruisseau. Je lui parlais en confidence du ciel, du vent et des oiseaux. Il abritait sous son feuillage mes jeux, mes rêves, ma grandeur, mon insouciance, mon jeune âge et tous les secrets de mon cœur. Auprès de lui, sage et docile, de longues heures j'ai passé, la nuit tombée, douce et tranquille. Au loin, le rossignol chantait.